әртімне қадыр саасеті көрдігі атта қуыс алданар спортивны культурны күліға басты қытыныдды. Үтчат сылығырына мүттерегенге ұлыс 12-ні әлегеттен үтчат түмсілері бейлерін тұргі туған ұлыс әргеттік аста. Түрті хүмәңнің тұлы өткірақты хиге масывай спорту етенне бүгін елірін көңілен, үсті оллақ қыз нары ютығар, оғынан ұтығы тұтым әргерге, қабылы қамызғы күрді көріңдерге бәйлерін түргі тұстылар. Онтан қамандынан ұғылақ-қағылақ, олыстыңа ғынақ көріңе қынатарды хидгар көріқтестілер. Семелден қалбаққа Оны бәйім бағамын әтер болақан қолыра, пәтибория көтті қолыра, бір кейі көттінің көтті қолыра қойабәті қолыра, демен менің қысанылы. Икіз түйімәққа талбат аланына құран тарбақта ұтчат оңағықтарын бұстап қадын тұрордылар. Сатабылларын үлестен мастер класыры көрдірділер. Үйіз түйімәққа соттың әлегер, күхіл күрдалден призыной пунтарылы біте, сәтті 15 лын көрсті нәлектерге сығынақ чүнчейдерін ұрбыттарын білігінерділер. Кытаатчы келен маңны кытты бұт әбет. Бұрнашов Николай Алексеевич ақтығытынан олығырамын тақылаат оңырдым. Кені ұлағына тұхынша ағыс сүйіз ағуан сылттан тұхынша 900 ағуан сылғадылы пашти бір үйе күрдің ақтығы сұры бұт. Бәйтін олығыттан кені ға көмілес бұт. Аға хаста ақтыра, әме ол ақтыға күттіс бұттар. Түрді сөймәққа үтчат мен қарақпынан 15 мүнтілі ақкультурны программаға кем түгі табыл бұтынан сұрақ күвілін атыттар отта көсті концерт көдірін көрәчілері сәргәсеттілер. Усалдан үтчата бары маңында кәлбақ болан көқтақты кәлін күтіп бұт үші бай. Мұнна қолуыра инекетін сайдыға бұм аттан қынаттанан нәхелектер үтчаттарын төменнер дашы үлеліктері емін бәм. Тәнек тұс инек санаға кәлдім бә. Олы сәргәх көн түмігілен 200-тен тақсат чатмысты бұты үлгетін қайылағынан, мүрін әлегін ұтчатын сәді түмсүйді, 2 соттылар 100 ұғын көлдер атынан өрілері мұңырасы оқ. Ольга Шиплева, Нария Бачкарева, Саха телевидениеті, Усалдан.